Hoki mai rā e te iwi, nā, kua whai wāhi mai tētahi tangata nō Rūhia. Kāo, tētahi, Muscle off e te iwi. tētahi nō ngā haumāngere, nē, e whakamahana nei. Āe, he pōtae tērā, ehara tēnei i waku huruhuru, heoi anō he tīpare Rūhia, hei whakamahana i te upoko, i te tinana, ahatia e whiti mai ana te rā i tēnei wā. Ka pai, ā, e mōhio ana tātou katoa ko wai tēnei, ko Pere Wīhongi, tēnā koe. Oh, kia ora, kia ora rā Paera otirā e te iwi, tēnā koutou. Ka pai, ō kohinga whakaaro mō te pōhiri kātahi anō ka mutu. Ooh, haramai te ataahua, e kite atu ahau i te kotahitanga o ngā kura tuarua o Mātaatua rohe whānui tonu. He ataahua te kite, kaua noa ko ngā kapa i whai wāhi mai ki ngā whakataetae i tēnei tau, heoi anō rā, ko ērā e whakakanohi ana i te rohe nei, arā, ki konei, ki ngā whakataetae. Ātaahua te kite i ngā rangatahi e kawe ana i te wāhi ki te wero. Ka mutu i puta i a ngā kaikorero te wero, otirā te hiahia nui kia rongo ko ngā reo rangatahi i ngā taumata kōrero, i ngā pae kōrero ki ēnei momo kaupapa. Nā reira, e rikarika ana te rongo, ā, ka aha pea hei ngā whakataetae e tū mai nei, mēnā rānei kua tū ko ngā rangatahi ki te whakatau i ngā manuhiri o te motu whānui. Heoi anō rā, he ātaahua tonu ki au te kite i te kotahitanga o Mātaatua e tāwharau ana i ngā iwi whānui o te motu. Āe, tēnā koutou i te tāwharautanga o Mātaatua. Nā, E mau ana koe i tēnei pōtae, ā, i tēnei wā nei. Heoi, ko tēhea pōtae e mau nei koe mō tēnei whakataetae? Ooh, i tōna tikanga ia, ā, kua noho noa ahau ki te, ā, mau i taku pōtae kaitautoko engari, ā, kua hoki nei tēnei raukura ki tana kura, ki te hāpai i te wharekura o Māngere, ā, ko taku pōtae i tēnei tau ko te kaiāki, ko te kaitohutohu i ngā rangatahi o tēnei reanga, ā, me te ataahua hoki i te mea e kite ana ahau i aku hoa huri noa i te motu e tohutohu ana, e whakarite ana i ngā kapa haka whānui e noho nei rātou hei pouako, nā reira au ka mihi atu ki ngā pouako o ngā kapa haka kura tuarua i tēnei tau, e hoa mā kia kaha te whakatā, kaua tātou a e mawherangi, e whakararuraru rānei i ngā tamariki, kia mahara hoki tātou ko ngā tamariki, ko ngā rangatahi te kaupapa matua i tēnei wiki a kāti, kia tū rangatira ai rātou, me rangatira hoki tā tātou tiaki, tā tātou manaaki hoki i a rātou. Āe, rangatira e rā kōrero, e ngā whakaaro. Nā, i te mea he kaiako koe, kātahi he tangata pūeru pai koe. Ooh, āe. Ō whakaaro mō ngā kōrero i puta i te heamana tuarua, Kimiora, e mea nei, ka toa i te katoa te taonga mō te kākahu. Oh, me pono, ka aroha hoki tērā wāhanga, otirā te, te taonga o te kākahu ki tēnei o ngā whakataetae. Kite nei au i ngā whānau e whakapau kaha ana kia kākahuria ā rātou tamariki ki ngā pueru a ō rātou kura, ō rātou rohe, ō rātou iwi anō hoki. Hoi anō rā, i te otinga o te rā, ko te tae mai ki konei te mea nui, ahakoa tātou e mau nei i te aha, ko te mea nui e mau ana tātou i te mana motuhake me te tino rangatiratanga i tēnei tau. Ka aroha hoki te taonga kākahu, engari kia kākahuria kētia tātou ki te aroha. Ka rawe e ngā kōrero, otirā e ngā kupu i puta i a koe kei te rangatira, kei te raukura o te, o te wharekura o Māngere. E mihi ana ki a koe mō te whakawātea mai i a koe. E hoki koe me te whakaharatau engari kia ngāwari ki ō tamariki. Ā, me hoki ahau ki te whakatā i a rātou i te roa o tēnei rā. Engari e mihi ana ki a koutou e te iwi mauri ora, ki a tātou katoa, ā, hei konā. Pere Wihongi tērā i te iwi nō Rūhia.